Patalo fatu ila mai mo whaafonga ilunga lea la atal TV TALA'LASI malei teo TALA'AVE ile tai aule nei o le asolua. Alo mai ea tātou tala tu ina atu mai Samoa nei a wafo ile so. I tala Samoa e walu tausanga o sa tamaititi wa umalo na ola i tua efu ina wasipaka i se waya moli o whaamatalangan tu ina mai ele so upo mtanga luenga o leo le fionga a wapa aulongo i Tino Filipo o loo ta uai o le mai o le afao kita na maa wai e ainga o le nei tamaititi se waya lo o motusia pe tai o lo ola sa whaafso tai le ainga il taim lava le EPC pe tai mai le tolu vai aso talwa na mai ale afai o mai lava le taim na umai le ola le tamaititi ina wasipaka ile waya ele iyo o atu lava le EPC e whaatino ala lata o ngā wenga. Sa fiso tai atu ile EPC mo se whaatal tanoanga e tu sai al mata upu pe tai ele itani mai ai o lo whaawau nei se su enga leo leo i lea mata upu. E niso tala, e la talata ile se fulu miliona tala le tupe o le ati lo tilo le matanga renga o le suifua maloloina e tutongi ei pili tu ua o le ifaia le suinga le ufuafua e toi tu ufa atasia ai le matanga renga e pe ona fuafuaina e lo tatou malo. E tolu ile fa miliona tala e fai ei livi maisi tūlanga mo le au fainga renga. Pe ta ilo ta ua o le lua fesfultolu na whaatonu ai le kapeneta le pulenga o le mtanga renga e whaasa o le whainga o tutongi o tangata whainga renga e o mai le taiminei e le i whaia lava. Talua i le tūlanga o le atu ufa atasia le mtanga renga o le ua tilo fo i le tusama le 5 miliona tala e whaia i tutongi whai o i lato o le atu ua le mtanga renga ma ua fuafua o le isi fono o lumana i nei al palemene i le amatanga o le isi tausanga wha le tupe o le a whaasa o ai lo le whaatulanganga po le structure a le au whainga renga le mtanga renga o soifua maloloina. Na ta uele li minsta mtanga renga le fionga atu i tama Dr. Tala le tu i tama i whaapea e le omana ai patipatia le aswinga pau le tūlanga i aswia le au aunanga ina i le lei mo le manuia o tangata lautele. O le asole o le atau no mai ele tino maliwa se ali isa malanga e whai ngā ruenga whaavai taimi i te tono New Zealand. O le ali e mai se fio anga i savai ima ua to atolu ai ali iwa maali liu mai ngā ruenga nei i New Zealand. Samoa mawina fo isa unoanga le ali pale mia le sunga atu ila epasa ile le malia le ngaoi i taimi ualu i le tūlanga le sa ili le lei lea po wanga se ngase mawai tangata i olo tālu sanga e fia maua ngā ruenga nei ina ia mautinoa e maalosi ato otoa ma le isi tūlanga whaapea e o iai e ui ele o iloa tonu po le ale po ngai o le umai o le soifua o le ali i. Ele ile vātu ona fo i maile malanga asia le minsta o le matanga ruenga o ala manuia maleipa sa sia ila to lo fai ngā ruenga ia ma stala fia le lelei o le fai ngā ruenga a ila to lo au ina atu tato tunu a to mal solonga lelei o le nei por kalame. Mal tala muli e tolu molianga taula au whaasaina na moli aile ali o Camilo whaumuina tolu sifluiva tausanga mai le fio anga o sa tapuala i luma o le whaamasinonga i le aso anafi na toi whaawi i tua le molianga e tasi o na toi aile o molianga e lua o le molianga le umia ina o la marijuana e tolu sifulima na ia io eina a to aima le umia ina o fatu marijuana e fitu sifultasi sa io eina fo i ele alii. Sa tu ina atu whamasinonga il vaenga o lo uwa aia ila atu ea afia maison ngā tu la fono no le awa malosi ma la au whasaina. Pe tae sa te ena mai ele vaenga le ali o Camilo ma le whamatalanga i whaapea e le o toe tali e ina o na watu Camilo e whaise por kalame i le vaenga lea. O na sa tupu fo ile mea lea mua na tu ina atu le por kalame pe tae ele i umal por kalame ai ele manuia mionga le ali o Camilo na whaia. O le ala ua toi tolo po atu nei le aso iwa o aperila lea mata upu se ia abatu se ripoti ma le ofisa o le nofo waava aia ma le ofisa o leo e tu sa io ia tūlanga wa tā uana nafi e ese mai ai molianga nei. O lo iai fo isi molianga whaasanga atu ia Camilo i le masalomia ai lea i le whaalawelawe lena maliwa i se tamaititi se 5 tausanga mai sa tapuala ina ua maua i se os whainga leo se tonga marijuana i le afio anga i le masina o Januari e le ito laulawina la lea mata upu i luma o le whaamasinonga. Tala i o le asolua ma watu mai le tātou atunuu a wafo i lau whaafonga mai mo mai fia lava le itu o lalangi o lo e mai mo ai lunga o le ala atal TV TALA'LASI
ia mawhaafonga fo I le tio tala ave, ia o tātou tala ia mai le tātou tunu I Samoa nei mo le so. O waso na whaapoponga le aso tai au, e mo taimi nei whamanuia le atua ngā luenga whai o le so. Tō whasoifua. Wa tātou tala fōwala nei aso, wa au ina atu, e ala I le lango sua malosi, a se tasile nei o au nanga wha bisinisi. Whaatasi ai manisi o whaalawi loa ma whaasilasilanga, mō lau sila fia. E toi whaatalo whatu sa molo mai mō mai le nei a fiafi as whapoponga masani whele nei o lau tala tau. Mai le ata satelite o se vaenga wau mawal lalo whaapea o mawal lunga, o lo au mai e o sa vilum ta upolu anga ele vaitu e lau I lunga le tunuu. Wa toi whaamawina nei sau te upolu le vela mō lunga le so e tolus full tolu tikiri. Ia pia whaamawina le tolus full tikiri, malmalu al poana po e luas full lima tikiri. Whaafanua le tau, o sa vilum ta upolu anga ele vaitu e lau o lo afia I pia Samoa, o le afia le tunu iau manai timu ini siu taimi. Wa ingal tau mulpo nei, e iai timu ele afiafi, pe ta e langi lei anga ele po. O se wa ingal tau mula soa tai au, o le a langi le lei se ia vanga nai nei timu po ini siu vaenga. Tala tau mo ngatai fale umo Samoa ele po nei, o sa vilum ta upolu anga ele vaitu e lau esfulus ma maila le tula, mangalu e lima ele fitu fotu. Ai mo ngatai fale le asolulu, o sa vilum ta upolu esfulus ma maila le tula, fa asoli nangi maila vaitu e lau, ile afiafi, o ngalu e lima ele fitu fotu. Taimi al tai o lo suatu il tai temi nei, pe ele malitai to esfulu iwa minute esfulu malua lwa veawa na nei, suatu I maili to esfulu minute le ono atai au, pe ele to esfulu tasi minute esfulu malua le uli, na to suatu ile o tai esfulu minute te ele ono le fiafi. O la soa en la tai au le luas esfulu walu minute te ele fitu, fa moe mongo to ifol to iwa minute le walu le fiafi. Masa reporti le na tau Samoa ni a fiafi, mole ne tula manuel po fa se foia. Good evening Samoa, here's initial updates of your weather forecast for this evening. Satellite imagery shows some low and high level clouds driven over the islands by the easterly flow. The southern side of Upolu today again recorded highest maximum temperatures of 33 degrees Celsius. As for Pier 30, with 25 degrees Celsius was the minimum recorded from last night. Weather map indicates an east to northeast wind flow continues to prevail over Samoa. Associated clouds and some showers may affect the group at times. Your weather forecast for tonight, some evening showers then becoming fine towards the night. And for tomorrow, fine weather apart from some brief showers at some areas. For tonight, for the marine, east to northeast winds of 10 to 15 miles per hour with waves of 5 to 7 feet. And for tomorrow, for all coastal waters, easterly winds of 10 to 15 miles per hour, turning northeast winds in the evening, waves of 5 to 7 feet. And the tide table, it is currently high tide. Low tide will be at 19 minutes to 12 midnight. High tide at 10 more minutes to 6 in the morning. Another low tide at 11 minutes to 12 noon. Then high tide again at 10 minutes after 6 in the evening. The sun will rise tomorrow at 28 minutes past 7 in the morning and will set at 9 more minutes to 8 in the evening. And that's our weather bulletin for tonight. Please visit our website or our weather app for more information about our services. Until tomorrow, good night.